Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina wa Maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in. Para hadirin dan hadirat yang saya hormati, alhamdulillah, pada sore hari ini kita sempat bersama-sama melanjutkan pengajian kita. Dan insya Allah, pada pengajian ini saya akan sambung, jadi upasisumpungngi sibawa acara yang saya pernah bawakan pada pengajian lalu. Ya. Ya. Yaitu seperti yang saya ulaskan pada beberapa hari yang lalu itu, bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala sudah merupakan suatu ketetapan, sunnah di alam semesta ini, bahwa apabila manusia-manusia yang ada di dunia itu sudah terlalu menyimpang dalam dua masalah, engka dua gau, upanna-upanna nancajina pangkaukeng mallebbang ri tolinoe, paturunni nabi pada pura urang-urang. Iyanaritu upanna-upanna na de na gaga tau mappakaingekengngi appadduangngi, bettuanna appadduangngi mani bawang marajalela, itu seddini unsur. Yang kedua, upanna nasigau bawang na tolinoe, iyanae duaewe pokok merupakan latar belakang pelantikan setiap nabi. Iya. Sure sellekku engkae hadere, narimakkuannanaro, 571 taunna purana jaji Nabi Isa alaihissalam. Iya. Pennoi lino, mallebbangngi ri lino, iya, appadduangnge, iya, assigaukeng bawangnge. Gangkanna puncak, ye, puncak, nadapini coppo'na batena tolino mappaddua, nasaba maega ladde'na rupanna natepperi ri lainnae Puang Allah Ta'ala iya mabberewe. Yang asenna mabberewe apettuang. Makkotoparo assigau bawanna tolinoe, mallebbanni melle perrue. De'na gaga rita siap-siap babua. Tau sugi de'na nassengi babua tau perrie. Tau watangnge de'na nalinrungi tau madodongnge. Tau bebe'e de'na nalolongeng dukungan pole ri tau maccae gangkan dan sebagainya, dan sebagainya. Maka pada waseng dende 571 taunna sesudah lahir Isa alaihissalam, nadapini pucoppo'na. Gangkanna pada saat itu lahirlah, jajini ale malebbina Nabi Muhammad, tona seri pammase nennia asalamakeng. Sure sellekku engkae hadere, ajajiangenna Nabi Muhammad, tona seri pammase nennia asalamakeng, tette itu ilalenna Korangnge napoada Puangnge. Makkeda iyatu apoleangenna Nabi Muhammad engka irampe ilalenna kitta Taurae. Mabbelle perrumi tu Yahudie narekko makkedai de gaga okki kitta Taurae mengenai apoleangenna Nabi Muhammad. Iye, mabbelle perrui. Makkotoro Nasara. Mabbelle perrumi tu narekko makkeda de gaga okki kitta Injil e tentang bisyarah maksudna mappacaddioriongngi apoleangenna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nekia memang najelaskangngi Puang ri Korangnge makkeda, "Yuharrifunal kalima an mawadhi'ihi wa nasu hazzan mimma zukkiru bih." Iyaro dua golongan ro memang yuharrifunal kalima an mawadhi'ihi. Na Korangnge ko makkeda harrafa harfun. Hurufu. Jaji iyaro kalimatna Kitta Taurana, maega hurupu'na pura napinra. Jaji, yuharrifunal kalima an mawadhi'i. Makotoro An-Nasara, iye. Nasambeiwi arega natolaiwi beberapa huruf, sehingga berubahlah arti dan maknanya. Nah, okkono monro keculasan daripada mereka-mereka itu, ya, sehingga nasengngi ilna Qurangnge, tette iya Quran itu musaddiqan lima baina yadaihi, sicocok sibawa napattongeng iya engkae ilna kitta Taurat enreng kitta Injil e. Jadi Quran tette i nangakui kitta Taurat enreng kitta Injil iya aslie, de napura ada lolongeng perubahan apa-apa. Nappani ilna kitta Taurat Injil e, narekko tatuttungi andai kata engka wettutta baca-bacai, engka tu narampe tentang bicara kedatangan Nabi yang terakhir adalah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sifat-sifatna, kelahiranna dan sebagainya dan sebagainya. Engka. Silessureng sellekku engka hadere, makkadaka onna 571 taunna ajajianna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya narekko itelusuriwi, sejarah yarega tarikh agamae, tarikh Islam, maddupa-rupang, maddupa-rupang kajajiang narampe ahli sejarah yang terjadi pada waktu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahir. Nekia menurut penelitianna anre gurutta to panritae, iyaro kareba-kareba, berita-berita iya majjellu'e ri siagae eganna anu kalelleng kajajiang ri tempona alena Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makkeda anre gurutta to panritae, degaga riwaya, degaga sanada, iyarega to makkeda degaga garo landasan yang kuat. Ye, degaga landasan kuat. Bettuanna hanya riwayat dari mulut ke mulut. Ye. Aja iya silessureng sellekku engka hadere gangkanna mancaji kesimpulangngi ri sesena anre gurutta to panrita melo'e mite apaccingenna sejarahna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makkeda iya merupakangnge amujisakeng ri ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam resmie, iyanaritu akorang marajana Puang Allah Ta'ala. Iya. Akorang marajana. Iya sesa itu, iya ko engka kajajiang yolona anabiangenna Nabi Muhammad, makkeda anre gurutta Abu Ja'far Ubita kilna bersanjinna, irhasan linubuwatihi wa i'laman bi annahu mukhtarullahi wa mujtabah. Bettuanna pappaddiolomi. Tania mujisakeng. Narekko takko makkotongengngi, napau anre gurutta saisa ukilna sejarana, makkeda wettunna jaji Nabi Muhammad engka tajang, massu, sorotiwi, istanae ri Paris. Makkotoparo peddei apinna nasompae pabbarahalae ri iya sisebbue na taung de napedde. Iyaro makkeda anre gurutta Abu Ja'far irhasal tania amujisakeng nasaba depa nilanti Nabi Muhammad. Narekko takko makkotongengngi. Iya. Oleh sebab itulah silessureng sellekku engka hadere, makanja kapang narekko iyana iyala, idi ri parakarana ale malebbina Nabi Muhammad, kelainanna yarega to makkeda keistimewaan mangkaiyengngi Nabi Muhammad sebagai seorang rasul, iyatona positif e, iyatona manessae. Ye. Bettuanna iya manessae ri majeppunna Nabitta sallallahu alaihi wasallam punnaiwi mukjizat, nasiturunni gurutta sininna to panrita makkeda mujisakenna Nabi Muhammad yang paling utama adalah Al-Quranul Karim. Ye. Iya sesa itu degaga siddi mujisakenna Nabi Muhammad tu de nappangewangi anre gurutta to panrita. Iye, bettuanna memang dua tellu ha kajajiang ri tempona, umpamana, nab'ul ma'i min baini asabi'ihi sallallahu alaihi wasallam, hadis sero. Iye, iyaro wettunna, mubba iyarega mompo wewe pole ri limanna ale malebbina Nabi Muhammad, nasaba maddatu pasukang memminung melo majjenne, nengka bawa sipuci-puci wae nataroi Nabi Muhammad limanna, iyaro hadis essa. Iya, hadis essa gangkanna genne maneng najjenne nainung sahabae, makkotoro taktsirul at-ta'amil qalili, nanre cedde'e wettunna ro napancaji Nabi Muhammad, alena Nabi Muhammad kaminang paccappureng manre, gangkanna tia pura iyaro nanrewe, namarammesso maneng tauwe, engka matopa nasesa. Iyaro hadis essa. Niki sula-sula. Narekko ateka, engkalingai, narekko ateka melo ipoada, iyami de nawedding itawar-tawari narekko haddese mutawatir iyarega Quran. Iye, haddese mutawatir iyarega Quran. Iyako haddese ahad, wajib ha tauwe natepperi, iyake detto nakapere narekko de natepperi. Iye. Iye, narekko haddese muassa, assaleng tania to haddese mutawatir. Iye, wajib iya tepperi, iyake de naja sampai mengkafirkan apabila orang-orang tidak mau percaya, umpamanya. Iye, ko de natepperi. Bangsana sura-sura selekung ke hadere, haddese'na aturungenna Nabi Isa. Iye, aturungenna Nabi Isa matu ki paccappuru wettu, iyaro haddese, haddese Bukhari. Iyake maka ga to panrita de namelo matepperi. Iye, makkeda itu panrita narekko madosa ka taro na madosa de ulle matepperi. Iye. Padahal iyaro haddese, haddese Bukhari. Tapi justru banyak ulama besar yang tidak bisa dapat menerima, membenarkan bahwa Isa akan bangkit kembali pada akhir zaman. Iye. Jadi upapagi pe makkeda, iyako ateka ibicara, iyami na de nawedding itawari narekko Quran. Iyarega haddese mutawatir. Ha, narekko nadapi bicara-bicarana haddese matu, insya Allah saya akan ungkap. Upapahangi moki tu makkeda maga rette'na siasengnge haddese mutawatir, iya de nawedding tanri atepperi. Iye, insya Allah, ko nadapi toni wettunna matu bicara-bicarana haddese. Ha, iya namo ri lainna ero makkeda kaddenre mo haddese essa, Bukhari, Muslim. Asal de nadapi i tingkat tawatur, mutawatir, wajib ya tepperi. Iyake de nato kapere narekko de natepperi. Iya, coba sekalian. Makkuani ruaseng ero denre makkeda, iya ko nassiturusie anre gurutta to panrita ri majeppunna amujisekenna Nabi Muhammad de naggare-gare, kurangina. Iye, kurangina. Iyatu sesa itu, iqtarabatis sa'atu wa syaqqal qamaru. Wettunna mappi ulengnge, ini dan itu, i khilafiyah. Walaupun ada di dalam Al-Quran, tetapi iro narampe Puang Allah Ta'ala Al-Quran, tania amujisakeng kajajiangnge ri ale malebbina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jaji, sela-sela salakung ke hadir, narekko meloki mapaccing atekatta, iyana jolo. Iyana jolo tatekakeng makkeda iya amujisakeng kaminang battoa. De'na nibata-batai engkae merupakan tanda anabingenna Nabi Muhammad, asurongenna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyanaritu akorang marajana Puang Allah Ta'ala. Saudara-saudara sekalian, pappana ni wasengnge denre, makkeda nadapini wettunna ale malebbina Nabi Muhammad jajin, jaji ero sininna kareba itu, sininna birittae, sininna curitae, majjello ri dua tellu anu kalelleng, tania mujisakeng tu tingerra memeng, tania mujisakeng. Jadi ko makkedai pangulutta Sittina Aisyah, de usedding aleku mattampu benengnge de wappessau maddara. Iye, tania mujisakeng, iye, tania. Tania. Iye. Dan sebagainya, dan sebagainya. Makkedana wettunna ijajiang Nabi Muhammad teppa, maga, teppa engka tajang, macaiya samanna penno ilaleng bola itu tania mujisakeng, saudara-saudara sekalian, tania mujisakeng. Iya. Nah, saudara-saudara sekalian, ajajiangenna ale malebbina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ipersiapkan. Iya, bettuanna memang naturu Puang Allah Ta'ala ilalenna Quran marajana makkedai, "Wa taqallubuka fis sajidin." Iyaro Nabi Muhammad to nasere pammase nennia salamaka iyampai yaseng Nabi pammulang ri hakiki, paccappureng ri mannesse, nasaba mappammulai Nabi Adam niatoro. Iya, mappammulai Nabi Adam, naturu memangi Puang Allah Ta'ala atallembana iyaro, aga senna, tau meloe sperma, sperma. Iya meloe menjelma mancaji Muhammad. Iya, jadi iyaro aga senna iyaro unsur, aga iya bicara ugi ro. Unsur yang akan menjelma menjadi Nabi Muhammad, ko bicara tu riolota nasengngi tajang. Iya, makanya tajanna Muhammad. Iya, aderenna naro gaga warekkada kaminang mareppe pole ri tongengnge, sangadinna tajang nakkadana tau tu riolota, tajanna Nabi Muhammad. Iya. Tania tajang. Iya, tania. Iya. Iyaro unsur e meloe mancaji nabi. Iye, mappammulai Nabi Adam natoro ri Puang Allah Ta'ala. Okki sulbiana Nabi Adam nataro. Iye. Iyanaro okki sulbianna Nabi Adam. Iyanaro lemba laoki paremmananna Hawa. Iyanaro. Iye. Makkulo, jadi sininna mappamula Nabi Adam gangkanna, aga senna gangkanna Abdullah, ambo'na Nabi Muhammad, de' nengka naleppang iyaro aga senna ro unsur ero, aga ero, akkada nita, makkada tona tajang. Idi tona happangi to? Iye. Iyaro tajangnge melo'e menjelma mancaji Muhammad, de' nengka nacekkeng, de' nengka natoppo ukki sulbiana tau mappaduae. Iye, de' gaga nenena tu Nabi Muhammad, aga senna? Iye. Iya ko nenena Nabi, ambo'na Nabi Ibrahim, mappaddua, tania iyaro nene napole Nabi Muhammad. Iye. Iye. Jadi makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa taqallubuka fis sajidina." Bettuanna iyaro Nabi Muhammad, tette iyaro unsur e meloi mancaji nabi ri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuli okki potona tau temmappaddua, iye, nalele lokki paremananna makkunrai, mapaccing. Jadi detto nengka naddibola iyaro unsur meloe, tajangnge meloe mancaji Muhammad, okki lalenna paremananna makkunrai, aga iya ribicara ugina, makkunrai de' namakessing. Iye. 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 Bettuanna, okki sulbiana, sulbiana burane. De' nengka nappaddua, natama okki paremmananna makkunrai, iyako makkunrai ko bahasa Arabna je batulun. Iyako makkunrai batul, batul tau kanja ladde tu. Iya, iya tu yang al-mar'atul batulil barrati taqiyah. Iya, Nabi, Siti Maryam yaseng. Iya, bettuanna, matanre siri, makessing kedo, mapacci. Pokokna iyanaro bahasa Arabna batul, de' wisseng bicara ugina. Iya. Iya, tau, iya. Jaji apulengenna Nabi Muhammad mappamula pole ri nipiara, magi nipiara memeng. Sila-sila salakungka. Nasaba iyaro meloe ipawarekkengengngi Nabi Muhammad mancaji modala ilalenna pedecengi tolinoe, de' nulle tarimai, de' nulle mattamaiwi sangadinna atinnami tau makanja'e memeng welarenna sibawa makessing abbatirna. Iye. Iyaro meloe nala modala Nabi Muhammad. Nasaba massituru maneng tu anre gurutta tu panrita makkeda iya nasaba kie na berhasil Nabi Muhammad. Iye, ilalenna bawakangngi missi risalana, nasaba ipabukuinna ri Puang Allah Ta'ala 6637 ayat. Iye. Iyanaro, iyana ayat ewe makkedai Puang Allah Ta'ala, ukkumi atinna Muhammad upatulung. Iye, ukku atinna Nabi Muhammad. Jaji itu Qurangnge de' nokki, de' nagasanna ukku atinna. Nazil bi ala qalbika. Ukki atinna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ipaturung. Nah, sila-sila salakung ke hadere. Iyanatu Nabi Muhammad niatoro pada waseng dene mappammulai anak-anak, mappammula mopi aga unsur tajang, ye gangkanna nadapi menjelma mancaji manusia, najajiang Aminah, tili makanja tu batena asuhanna. Tili makessing asuhanna Nabi. Nasaba manessani akorangngewe, degaga mulle tarimai narekko tau de memeng namapaccing atinna. Iya. Jaji Nabi Muhammad sallallahu, puncak latihanna Nabi Muhammad manuruki sejarae, iyanatu walamma qarabal arba'ina min umrihi ahabbal ibtiada anin nasi, makkeda maneng pallontara'na ara'e, naiya ri wettu makawe'na na 40 taung umuru'na Nabi Muhammad, ahabbal ibtiada ni, tili napujini massinu-sinu, dena napuji kita maroa, maccurita kiri kanan dan tili meloni massinu-sinu untuk konsentrasikangngi pikiranna, paccingi wetinna, passadie tarimai ro akorang marajana Puang Allah Ta'ala. Iya. Nasaba iyana korangnge we, sila-sila sallekkong ke hadere, onro kerre'na korangnge, makkedai Puangnge, "Lau anzalna hadzal Qur'ana ala jabal, la ra'aitahu khasyi'an mutasaddian min khasyatillah." Bennengnge, makkedai Puang, bennengnge okki lebo'na bulu upaturung, tania korangnge upaturungeng, okkomui lebo'na bulu'e upaturu korangnge mappejja, bettuanna bulu'e napakkua tau ri sisina Puang Allah Ta'ala. Onro tane'na tu tongeng-tongeng yasengnge korang marajana Puang Allah Ta'ala. Nah, sila-sila sallekkong ke hadere, na iyanaro, iyamiro modala, iyamiro modala, jaji massino-sino Nabi Muhammad untuk konsentrasikangngi atinna. Jaji, iyanatu konsentrasi pikirangnge natu yaseng nasengnge idi ogi e, zikir, sikiri. Ya, ko istilahna ro konsentrasi pikiran, ko rullengngi magasanna, pacciccai iyaro peringatan, paringerrangnge, mengakuiwi asewwanna Puang Allah Ta'ala, iyanatu naseng idi ende gurutta pattassupu e, aga ro? Paringerrang kapa ya? Iya, paringerrang. Nasaba, saudara, parellu tiwi papahang madecengi makkeda, iya ko mabbicara tau e sikkiri, sikkiri, apa baca rugi sikkiri, itu sikkiri dua. Iya, engka dua rupa asa sikkiri. Zakara, bahasa Arab makkeda zakara, yazkuru. Iya ko Arab makkeda zakara, weddingngi makkeda, oh, wingerrang. Wedding ti makkeda upau. Jadi zakartu upau urampe. Jadi iyasengnge zikkiri ko manuru istilah addampe-rampegi, arengerragi. Jadi dua memang tu. Ye, jadi ko tudangngi tau natapakkoro pakessingi konsentrasi pikiranna maringerra ri Puang Allah Ta'ala, massikkiri tu asenna. Ye, ko makkedai te, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah," massikkiri tu asenna. Jadi dua rupa mo zikkiri. Ye. Sela-sela kongke hadere, iyanaro. Nabi Muhammad 40, wettunna menjelang 40 hari, 40 malam, iyanaro napadecengi konsentrasi pikiranna. Pada-pada matitu Nabi Musa. Pada-pada matitu Nabi Musa tu massere pamase nia salamaka. Nabi Musa tu 40 esso, 40 wenninna ilati sebelum dia menerima Taurat. To. Ya Nabi Muhammad de napaui makkeda siaga tana, tapi justru makkedami passajarae, "Lamma qarabal arba'ina min umri ahabbal ibtiada anin nasi." Napuji Nabi Muhammad massinu-sinu untuk padecengi, pakessingi paringerranna mangolo ro sisina Puang Allah Ta'ala untuk naulle mammagi-magi, naulle tarimai ro akorangnge. Iyanatu yampe onro werre'na tu akorangnge, ye, onro werre'na tu bettuanna itarima akorang marajana Puang Allah Ta'ala, iyatu Nabi Muhammad kan, bunga aga, bunga ipaturungenna aga Korang. Iqra to? Iqra bismi. Tania ada, tania, tania. Ye. Tania ada. Ye. Oke, haddesa e, ipuadami makkedae engka aga jero, melo pada lao nakengngi. Taruki. Ye. Iyanaro bettuanna Al-Lauhil Mahfuzi. Taruki oki Lauhil Mahfuz, iyanaro ipatalliangngi Nabi Muhammad, nisuro bacai. Iya, sampai makkeda Nabi Muhammad, "Ma ana biqari." Saba isuro ngetti Nabi Muhammad mabbaca, pa engka paita. Iya, engka paita. Iya. Naisuro Nabi Muhammad baca, nakkeda Nabi Muhammad, "Ma ana biqari," deje nengka wa baca. Iya. Sila salekung ke hadire, makkeda ande gurutta to, gasanna ahli sufia. Iya Nabi Muhammad, tania bacangenna iyaro, ina Muhammad mannenna, gasanna, mettekengngero de to nulle. Nah, iyanaro nasabaki nasaba depa naseng makkeda ri gutta pattasupu e, depa naterarah pikkiri'na Nabi Muhammad berarti. Jaji bettuanna pada toni itu narekko maga, tili masih bercabang. Masih bercabang pikiran, depa naterarah. Iyanatu yampe illa haddesa ipo adai makkeda naiya ri wettu purana makkeda Nabi Muhammad, "Ma ana biqari'in," de wissengngi bacai, ikarukuiwi, yaga. Faghattahu ghattatan qawiyya, yaga. Ikarukuiwi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ki Jibrilu gangkanna nasedding Nabi Muhammad samanna sianre, arusu, buku arusu atau nasiwa buku arusu, cedde mani tanna peccu nappa ilappesseng Nabi. Akkattana Jibrilu de melo peddiri Nabi Muhammad, naloremmi nakonsentrasi pikiranna. Iya. Jadi, sila-sila, memang akorangnge de gaga mulle tarima ko tania ati mapaccing. Iya. Alena ha Nabi Muhammad wekka tellu itu aga sana, wekka tu faghattahu ghattatan qawiyya. Iya, bettuanna sehingga iya tomana nawedding naulle Nabi Muhammad tarimai iqra bismi rabbikal ladzi khalaqa, mabbekka tellu mani narakka pikiranna, konsentrasi pikiranna, nappa nulle baca iqra bismi rabbika. Iyaro lima tomi ayat. Iya, lima tomi ayat ipatarimai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.